Vakabula sara tu yani vei keda kece sara na sema tiko mai ena bogi vinaka ni siga nikua, sivi tiko vei keda na 8 ena 23 na miniti. Nodaru wase ni gauna tiko ni sere vou ena loma ni waqa levu oqo na MV Bogi kei Iko. Ia na Viti FM 92.2 FM, totoka vata na kena yama vei iratou na Tauvu Tribute. Ena loma ni waqa levu oqo na MV Bogi kei Iko, sa veikidavaki sara tu yani vei keda kece sara na se qai dola retio tiko beka mai, se kemuni kece sara na sema tiko mai qo ena neitou live stream ena neitou Viti FM Facebook page. Sa veikidavaki sara tu yani vei keda kece sara nodaru wase ni gauna tiko ni Bogi kei Iko, nodaru yaua tiko ni sere vou ena veitokoni vinaka nei Paradise Beverages Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nodaru sere vou tiko ena bogi ni siga ni vinaka ni Tusiti nikua, na ika-29 ni siga ni vula ko Epareli. Nodaru sere vou tiko nikua na Toso, mai vei iratou na Tonight Fiji. Erau lagata toka na sere oqo Leba vata kei, rau lagata na sere oqo Leba vata kei Hena. Vola na sere o Steven Vereakula, e mix and mastered by Jerome Tauleka. Na talanoa ga ni sere oqo vakalekaleka sara vei keda. Na Toso, e sa tukuni koya ga vakai koya na yaca ni sere oqo na Toso. Sere oqo e baleta tiko ga na noda toso i liu. E seretaki tiko ga kina na noda toso. Levu na ka e dau vuka mai, levu na vosa e dau tau mai, se levu na vosa dau rogo mai ena veisaqata. Rau seretaka tiko na marama e rua oqo me da kakua ni via kauwaitaka na vosa e rogo mai ena veisaqata. Me da vakayagataka na veivosa kece ya me vaka me vakaukauwataki keda, me vakavuna tiko ga na noda toso i liu. Da kua ni via kila na veika era tukuna mai na tamata, vakabibi o keda na iTaukei, na dua na platform da dau vakayagataka vakalevu oqo na Facebook, me da dau veibuturaki sobu kina. Io, kakua ni mai vakataotaka na veivosa o rogoca, se so na veivosa e viritaki yani vei iko, me kakua ni vakataotaka na nomu sasaga ni via toso i liu. E tiko ga na talanoa ni sere me baleti, io, na talanoa ni sere vei keda ena bogi vinaka ni siga nikua na Toso. Rau lagata tiko na sere oqo Leba vata kei Hena. Baleta ena vagalui ira ga na vosa tiko oqori, ni na vakavotukana mai na nomu toso se na nomu sasaga. E sa na qai sogo ga ni gusudra na meca na veika era na sarava, ni sa na vakavotukana na nomu toso. Me da sa rogoca sara mada na noda sere vou ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka sara tu yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena bogi vinaka ni siga nikua, ena vuku tiko ga ni noda yaua ni sere vou ena veitokani vinaka nei Paradise Beverages, Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Qai namaka tiko na noda taro ni sere vou ena dua na gauna lekaleka mai qo. Vakabula sara tu yani vei kemudou na sema tiko mai qori mai Ayers Rock, Northern Territory, mai Australia. Na sara vakalevu na kena dau digitaki toka mai na sala ni kakaburaki na Viti FM me itokani ena veigauna kece sara. Namaka tale mai na noda sere vou ena gauna vata qo, ena siga ni mataka. Namaka tiko na taro ni sere vou. Sauma mai na taro baleta e rawa ni o kalougata ni o sauma mai na taro. Qai namaka tale tiko na yaua ni sere vou na gauna vata qo ena siga.